Pada sonak-sonak kami, kawan-kawan kami, semakin malam semakin panas. Ayo merapat dan mendekat ke tribun tempat artis-artis kita, karena sebentar lagi kita akan melakukan lelang kue. Kalau ingin tahu lebih jelas dan ingin menyaksikan penyanyi-penyanyi cantik dan pemain salung, silakan lihat di HP masing-masing dan baca tempatnya. Dan oke. Anak tiong si burung tiong, igo di ranting si kayu jati. Yo yo. Anak tiong si burung tiong, igo di ranting si kayu jati. Oh udah kanduang, usah manuang, hanyalah udah pautan hati. Oh udah kanduang, usahlah bingung, hanyalah udah pautan hati. Tapuak tangan, mari manari, itu manari. Oh, bergeser. La. Stop dulu. Panik puluh bantuannya. Awak senang-senang bajoget. Iko anak-anak bola bajoget, ada suruh matiannya. Patungan saya 5.000 seorang itu duit balik. Lah 50 ah. Tapi kan tadi pagi. Oh. Lo 50 tapi tadi. Pada sonak-sonak kami, kawan-kawan kami, udah uni-uni, adia-adia, ete-ete, bako-bako ambo, kemanakan segalanya yang masih jauh silakan merapat dan semakin mendekat. Lebih baik kita melihat langsung siapa mana itu nason pengganti jo kawan-kawan yang diiringi oleh keyboard, bayau, musik, organ tunggal, sound system, saluang dandut, Kim dan Gambus. Gilo kerja. Dari kota Solo. Dari mana tuh? Kota Solo. Dari kota Solo udah kah? Ya. Ndak Solo udah datang pakai cik. Iya Solo dah son. Susah bang Ecek orang tak bagi gigi kau. Lah jaleh awak kecen Solo katanya. Sudah lah gigi begini. Kan kacau apa? Sebelum tiba lagu dah son. Itu kan kabar lelang sebentar lagi. Jadi tadi ambo minta request. 7 macam nama buah dan hurufnya N pertamanya. Ambo lagi 3. Pertama nangka 2 nanas, nangka 3 naga. Anan 7 lagi carilah seorang. Anurian. Anyangko. Nanas. Nuriam. Nubada. Cocok je dah son. No ian, nais. Yudah soalnya dah bagi gitu itu mengecek nak. Iya dah. Iyo. Konde, tolong balik piti. Ambo laro came tadi kecik ambo ke bikung kambo kan sayang udah. Tanya kira untuk lagu anak-anak 50.000. Goyang nak apa? Iyo. Laro hati awak kecik awak kalau duit lah lagu dah. Minta terima kasih ketek kalau. Limpul. Tuh. Ya. 1 buah lagu silakan untuk anak-anak berjoget, habis itu mundur kita kapal lelang. Oke? Lanjut. Di anak-anak laba goyang, nan di rumah dek kami tabayang pulang. Anak-anak laba goyang, anak di rumah tabayang pulang. Iyo. Lanya baya denai batenga, sayang ko indah oi baknan lamu. Oh ya la baya denai batenga, sayang ko indah oi baknan. Mari manari, ganti kalau nampak jilbab coklat, sagadang puluh joan adena. Anak amah nan berjilbab coklat, sagadang puluh joan adenai.
Tidak usah Pak Wali dicari sabab. Oya piut tuang kita bacarai. Oh indah guno dicari sabab. Oya piut tuang kita bacarai. Iyo. Tepung suara gendang bertalu-talu. Pura-pura bingung hati di dalam siapa tahu. Ketepung suara gendang bertalu-talu. Iseng memakai jilbab sahabat tu aja buruang hantu. Kasian deh. Sagadang iko santiang bagoyang. Wenan kunun labi su aku gadang. Sagadang iko santiang bagoyang. Kunun lai su anak lah nyogadang. Biar di dalam karesonoi tangan orang. Nan boko udakan. Balagu yang baru ini justru apa? Dek kapal lo udah tabu dua. Mahkota cucu oi sahabat tako. Dek kapal lo nyoh kata budua. Cali adek dae di gonda api cayo. Cali adek dae di gadang nyo sang gua. Sagadang banajo sarang kampuo. Onde mande. Adek dae di Ayo. gadang sang gua. Nang sagadang sarang kampuo. Yo. Tapuk tangan. Mari menari, kita menari sambil bernyanyi. Bapak coba dendang, baganti-ganti tukang kamera sasana hati. Ala baju bam ala badaster. Ba itu karesonoi sama lamko. Ala baju bam ala badaster. Ala disumbe oi tui duangnya. Malang baca hayo tu senter. Sandu mamatia oi tibo juo. Dua orang baju dulu. Itu nama lah. Ada wak jilbab dulu baju kemudian. Agia dah. Goyang Agia. tadi. Manyo udah di bocil tadi tuh. Sudah iko kita kabalelang. Lah dicali-cali anyo kita dek Pak Wali. Sudah iko kabalelang. Lah berang-berang cando Pak Wali. Oi anak-anak kete laki lagadang. Kalawat mande bayi yo kini. Oi ala pakai daster udah. Elok tagak alasa malam nanko. Laga di bana badaster udah. Mainan saban tu ajo urang kilo. Agia dah. Apa ni udah masuk ke dalam apa udah aurat udah nampak. Satu dua tiga jompe, lima enam tujuh salapan. Satu dua tiga jompe, lima enam tujuh salapan. Sayangkan juang kutiko dape. Kalau lah dape enggak berjalan. Ialah badak agak sakit enang saban tu agak di perawan. Iya yo. Perawan ye. Lah saban tu ajo urang boco. Ba itu tanpa adek naik niko. Cali adek dae di Janiago. Lah saban tu akan
kareson yo urang kilo. Nati indah kaibo lagu dapet suara hilang pulo Semayawati indah kaibo tadi cowok kini latino Tasiro darada edi Yo bantu abana jorang rumahnya. Onde tape Tasiro darada edi mana kareson lah jadi rang batino. yo Nampang daedi indah labini kabatu sangka jonur biaiko Nampang daedi ndak punya bini kabatu sangka jonur biaiko I love you sayang aduh yo nah itulah artis gitu yang kocak luar biasa yaitu Son Pangganti dan kawan-kawannya mengingat waktu kita juga karena mungkinlah panek puloi di mati tagak-tagak dua-dua mudah-mudahan sesudah itu kita berhibur balik kemudian lagu berikutnya Dek dae di cawe elakanyo Mbak adek banyak anak ketek gini Dek dae di cawe tanyo ambo Dek banyak anak ketek di siku gini mengawal ambo tuh mak Ego apa tu awak nani bo umwalun alun lapi gigi saroman pulo kebadan nambo kaya awak bujang gigi lapi inge anak awak sayang anak-anak awak banyak iko jamba pada juo malai iko boleh positif calian anak-anak kita lo hari ke belakang gua Allah tu mah kai buat ya mande Nurbaya lanjut Nurbaya Allah mandang tujuh mudo nan bakal tak semua diberi Allah mandang tujuh mudo nan bakal tak semua diberi sampai bila bacan doiko aduh udah dan mencari ande udah elok merokok malam ko ala bagian juloko dan pandangi tapuak lah tangan Iyep. mari manari itu manari sambil bajani bapan kena coba rendang ganti baganti kuliah nak hilang rusua di hati I love you Son kembali mari nonton kami kawan-kawan masih jauh di belakang silakan merapat ke muka sebentar lagi kita akan balelang untuk mencari dana memelok jalan di arah Subada Mungkin balelang kabaulang balian Oi Nurbiai dan Maroko juo Allah batu anyo adia Ulade uni Maroko juo kasian alamu ulanglah balik aku lai dede elepiu yuwa Oi dana mua Oi kababalia Dek sau abana Oi ko bibianyo Tapuk lah tangan Mari menari Kita menari Sambil nyanyi Bapak tunjuk badendang Baganti-ganti Oi gigi kareson Lah mulai api mande ya yang ison lah selingkuh pulo duo kiri kanan jaliat anak kita di muka ko yayang indah kantulah sama kadang tu satu anak awaknya bang iyo antara mana tuan ta iyo itu kan ison jo nanggata pajubiak jo rare jo cie rare jo Ayo. rare cie alah sakampung anak kita ko gara-gara hari hujan batang tu mah bang iyo jangan juga dua jo ke kiri itu lah kita anti kan yang son kita lelang kue gak cie dulu jadi bang iyo sayang lelang lah bang Dodi oke I love you Piu, piu. Lela